Kua kōrero mātou o Te Karere ki te hunga nā rātou nei te tangata e whakaako ana i roto i tētahi kura i Tāmaki, i whāki kia hāmenetia ai ia e te ture. Nā te whānau tonu o te kaitaihara nei āna mahi koere i rakorako ake, ā, nā rātou anō ngā pirihimana i whakamōhio. Nō te rā inanahi i whakarewahia ai he arotake motuhake ki te kimi whakamārama nā te aha te tangata nei, ko tōna ingoa kua whakatapua e te kōti, i āhei ai ki te karo i ngā tari kāwanatanga mā te whakamahi ingoa tangata kē, kia whakaako tonu ai ia ki roto i ō tātou kura. He whakatūpato tēnei e kare mā, tērā ētahi take whakarihariha kei roto i tēnei pūrongo. Anei te tuakana o te kaikoere. Anō nei, kare noho mātou i mōhio koia tonu kei te whaiwhai haere nā tama tāne i waenganui i ō mātou tamariki hei paina mōna. Kāore e taea e mātou tōna inoa, tōna kanohi hoki te whakaatu, nāna herena ki te ture e pā ana ki tana Āe, ki te taina. pukuriri. Kaha nei tō mātou pukuriri, te āhuatanga i pāpouri tonu mātou nā tētahi o mātou, i raweke tētahi o mātou tamariki. E toru nā whiu kei runa i te kaikoere mō te mahi tūkino i tana irāmutu, 14 ōna tau. I reira tā rātou pāpā kēkē i waenganui i a rātou, e mahi waiata ana, e waiata ana ki ōna tamariki, e mahi nā mahi hākinakina ki te taha o nā tamariki. Ko tētahi atu o āna irāmutu te tama a tēnei tanata, te kaimātakitaki i te mahi tūkino. Ka mataku taku tama i tērā āhuatanga. E kore tonu taku tama e hiahia ana ki wērā āhuatanga e mahi ana i tomu tēnā o tana pāpā kēkē. Nō te tau 2004 ka mauheretia te kaikoere mō te rua tau, enari ka hipa te ono marama ka tukuna ia. I taua wā ka tīmata ia ki te whakarerekē i tōna īnoa, ka tū anō ia hei kura māhita. I te mōhio ahau i te mahi taku teina i roto he kura. Ma ko nā kura e kore noa au i tino mōhio o tēhea kura e mahi ana. Kāore e taea e mātou nā inoa o nā kura te pānui nā nā herena ki te ture. Enari i mau ake i a mātou tētahi o āna tauira o mua. His whakaaro needs to change cause he he has hurt a lot of people. I'm still overwhelmed by what's happened, aroha mai. Me te aha, he kōrero hoki āna e pā ana ki nā mahi a te kaiako ki āna tauira. When you read his diary, just some of his thoughts about what he was thinking when he would sleep next to a student and how he'd plan to sleep with them. Ērā tūmomo kino. I hiahia hoki te pāpā o te tauira o mua ki te kōrero ki a mātou, nō te mea he tama anō tāna kei te kura. I reira te kaikoere e mahi ana i kō tata ake nei. I might be a little peeved off but I'm just very sad about the whole thing because he's missed the whole point. He's missed the whole point. Ah, I can't say anymore. Koina, mutu. E meatia ana tērā pea i mahi rā te kaikoere i roto i ētahi kura Māori. Rāpaera Tāwhai, Te Karere. Nā, ko te Uepū Kaiako, te Tāhuhu o te Mātauranga, te Manatū Pirihimana me te Tari Whakatika Tāngata ētahi o ngā tari kāwanatanga i whetahia e te tangata nei mō te hia tau. Ko ngā pātai iaianei, he aha ia i kore ai i mau ake i tētahi o aua tari, ā, nō wai te hē i kore ai? Nā wai i hē, kātahi ka hē rawa atu. We just have no idea at this stage. We have to go through the inquiry and, and ask all the questions. Ko te Minita i ngā take whakatika tāngata, tari pirihimana hoki, ngā tari e rua i tōna tikanga me tiaki, me whai i te kaikoere. Engari hei tā Anne Tolley, me tatari kia mutu rānō te pakirehua a te Minita i ngā take mātauranga. Nō Pita Sharples te mana mō aua tari e rua. Kai a wai te he? Tēnā te pātai nui. Kai ēnei tari katoa, ētahi o o rātou, ā, mā te arotake ka kitea. Nō reira, kai te kauhou hoki a Sharples i taua kōrero, engari tērā pea i hē tana whakaputa i tēnei kōrero. Arau i te tino mōhio ngā kura katoa he kura Māori, engari i pā mai ki a au he Māori te tangata, nā reira Yeah, tino nui rawa taku āwangawanga ki tēnā. Nō reira, hei tā Pita Sharples, he Māori te kaikoere. Ko te pātai ināianei ko wai ngā kura, kura Māori, kura Pākehā rānei, i pā te ringa o te kaikoere. Nā ngā whakarerekētanga ki te ture ka whakapā atu te Tāhuhu ki ērā atu o ngā kura e whā i mahi rā te kaikoere i roto i ngā tau. Heoi kai te tapu tonu te ingoa o te kaihara me ngā ingoa o ngā kura. Heoi, hei tā te Minita Mātauranga, kei te mahi tahi tōna manatū me ngā kura. Ka haere ngā tīma o te Tari Mātauranga te noho tahi i tō rātou taha, te tautoko rātou, ā, kei reira hoki ngā, ngā tāngata he pūkenga mō tēnei mahi. Kāore i te mārama e hia ngā tauira i pā te ringa o te kaikoere, ko wai rānei ngā kura. Koirā te take kei te hiahia te Minita Mātauranga kia hikina e te ture te ārai i te kanohi o te kaikoere. Jasmine Pearson, Te Karere.